ôl ymchwil, mae'r nifer o bobl sy'n dioddef o broblemau iechyd meddwl yn cynyddu. Un o'r elusennau sy'n barod i wrando ydy'r Symariaid. Dydyn ni ddim yn cynnig cyngor, dydyn ni ar yr un pryd yn cadw bob beth ydyn ni'n dweud yn gwbl achol, a mae pobl yn cael cyfle dyn ni'n gobeithio i fynegu yr emosiynau sydd gyda nhw ar y pryd. Ac dyn ni'n gwrando bobl o bob ffordd. A dyn ni'n teimlo dylai bod y Cymru Cymraeg yn cael cyfle i fynegu'r hyn o'n nhw'n deimlo, beth sy'n pwyso yn iaith gyntaf. Enw i mewn i'r cyfrifiadwyr, ac yn dweud bod ni derbyn galwada a mae ffôn yn canu yn syth. A diwedd y galwad yna, gach chi roi y ffôn i lawr a reit aml cyn i chi cael y cyfle i nodi beth sydd wedi digwydd a ffôn yn canu eto. Wel, y peth yn ei chwilio amdano ydy rhywun sydd yn dda am rando. Fe synnau chi gofych, mae Symariaid yn rhoi da iawn yn siarad, ond ar yr un pryd, gwrando ydy'r peth mawr.